Omuriisa ogu naabaasa okuhwerwaho arikukoresa ekiriisa kya manure ekirikuruga omu faamu ye ey'embuzi hamwe n'ente, arikurundaana amasha g'ente kubaasa kugateeka omu rutookye n'ebindi bihingwa. Naatwongyereraho. Nk'oku wareeba embuzi, obuhurungura obu tukwihamu tubureeta omu rutookye omu. N'ente, amasha agu tukwihamu tugareeta omu rutookye omu. Nangwa tikugira ngu tukozesa omu faamu yaitu yonka, kureka n'abataka nabo nibaija batwara, na banywani bangye nabo nibaija beeyambisa manure egyo bagitwara baza kutwara omu misiri yaabo. Na season erikwija ku turaheze kushara ekibingo eki, nitwija kutamu manure y'obuhurunguru n'amasha kugira ngu eitaka rigume riine orwezo n'ekibingo eki kikure gye munonga. Ekibingo eki eky'okureeba specifically n'eky'ente nk'oku naanagambire nti omu bwire bw'ekyanda obunyaatsi omushana nigututeera ensi eyoma, ente zibura ekyokurya. Hati tuziteeriireho provision y'ekibingo eki, nitukitema tube twakishazire, twakibiikire, niinyija kuba ninkworeka ekiina eki tutairemu tukozire silage. Hati nituza kuba nitushara omurundi gwa kabiri kugira ngu omu kyanda ente zibe ziine ekyokurya na munonga ente ezirikukamwa. Kandi nk'oku naagambire ebitookye ebi nitubitwara aha ishomero twihamu sente kandi obuhaatiro bwona nabwo ningaruka mburundaana mbureetere ente ziburya. Faamu kuza kugikora kuba ey'omutindo ti kintu kyanguhi, nikyetenga esente nyingi kandi nikyetengamu na technical knowledge abantu ababishomire. Hati nooreeba itwe ebintu nitubikora technically, ente ku ekurwara nambwenu abakozi abangye nibo ba doctor, niwe arikusharamu siisi z'omubazi ezi araaziteere, niwe arikusharamu ati egi erwaire egi terwaire kurugiirira oku yaareeba oku yaimuka. N'entookye nk'ezi abakozi abarimu niwe arikugira ati ogu omutumba ka ngwiheho ninga shi ka mbyareho ogu. Mbwenu nikyo kizibu eki twine kuza kukora faamu ekaba ey'omutindo hariho ebintu bingi ebirikwetengyesa. Eky'okubanza nooyenda that technical knowledge kuba noomanya oti spacing y'orutookye eshemereire kuba eri eti, breed y'ente eshemereire kuba eine erikukamwa amate maingi ninga shi egi neekamwa amate makye ngiihemu, nyina y'egi ekaba neekamwa, nyina y'egi ekaba etakukamwa. Waaba nooronda enumi oshemereire kugigyenderera, enumi egyo nyina yaayo ekaba neeshusha ki, ekaba neekamwa eta. So ezo nizo challenges ezi twine kuza kukora faamu kuba ey'omutindo nitulackinga that technical knowledge. Ebintu nitubitemberamu tukora nk'oku twareeba. Kandi farmers abatakubaho kugira ngu we nadependingira aha bakozi, we tabaho hati nk'oku orikukora aha municipal okashanga omu faamu noyizayo omurundi gumwe omu kwezi. Mbwenu egyo faamu terikubaasika ahabw'okuba buri kintu kyona nooteekwa kuba oriho. N'obu gwakuba omurimo nooteekwa kuba noogucheckingaho buri izooba kureeba problems eziriyo niki ahabw'okuba waaba otariho ente yaarwara tiwaamanya ngu neeyenda kuragurwa tiwaagigurira mubazi ninga shi waaba otacheckingire abakozi nk'orutookye nk'oru waaba otariho kumara okwezi noshanga abakozi nabo bari omu byabo baza kwenywera amaarwa. Management yoona neeyenda ogume noocheckinga omuka buri kaire koona. Mbwenu nkaanye nincheckingaho emirundi ebiri buri wiiki ninga shi nakyabaasika emirundi nk'eshatu. Ebintu byona nitubikora anyhow titwine proper records kumanya ngu omu kwezi naatema ebitookye ebi bitaahize sente ziti, omu mate nkamiremu litres ezi niihamu sente ziti, ngurize ente egi haziirwe ente ziti, haziirwe embuzi ziti, abakozi batwire esente ezi, emibazi etwire esente ezi, ebyokurya bitwire esente ezi. Mbwenu aha faamu yangye tinkahikire aha level egyo. Ni kimwe aha bintu ebi nkuza kukoraho omu bwire butari bwa hare kutunga proper records. Kwonka esente za farming niziguma nizeetooroora. Nooziiha omu kitookye, ekitookye okiheza kuziihamu ozishashura omukozi ninga shi ogure omubazi gw'ente, okiheza kugura omubazi gw'ente oguze amate kandi oihamu esente kandi ogure obuhunga kandi oshashure abakozi. Mbwenu esente za faamu niziguma nizeetooroora. Mbwenu buri shaaha nooba oine esente kwonka kandi buri shaaha nooba nooshohoza esente. Mbwenu eki ntakamanyire exactly n'okumanya nintaasya zingahi, ninshohoza zingahi, balance ni sente zingahi. Ekyo ninza kuba naakikoraho omu bwire butari bwa hare. So tokatandikire kukora book keeping? Book keeping for sure nkiri enyima tinkagi-improvingireho kandi n'ekintu kimwe ekirikwetaagisa omu farming. Even na waaza kushaba loan omu banka, ekyo nikyo kintu ky'okubanza eki barikubanza kukubuuza. Nootaasya ota? Nooshohoza ota? Baransi yaawe ni sente zingahi? Noobankinga ota? Kikaba nikikorwa buri izooba buri izooba. Hariho faamu ei naataayaayire ya Dokita Rugunda, boona buri nte eine rekodi yaayo oku erikukamwa buri izooba. Ku erikukyendera amate, bayebuuza ahabw'enki egi ente nyimwazyo ekaikamirwa eri taabiri, ahabw'enki hati yaakamwa 15. Mbwenu ahu erikuba neeyenda kurwara niho bakugimanyira. Kwonka itwe ebyaitu byona tibikatebeekaine gye. Okubanza n'okubahabura ngu bataayaye faamuzi z'abandi bagire ebi baayega. Naanye ebi ndikukora aha mbyegire kuruga omu bariisa bataahi bangye. Kandi ekyakabiri, ekigambo kya record keeping, mbwenu batekinge farming as a business. Bizinesi noobara oku waataasya, obare oku waashohoza, aha muheru omanya waagoba nainga waafeerwa. Eki waaba otakikozire, nooguma nookora farming fa kandi omu muheru noobaasa kushanga orikufeerwa otakumanya ngu bizinesi ei orimu terikukutaahiza. Bizinesi yaaba etarikukutaahiza noogirugamu oza kukora ekindi kandi yaaba neekutaahiza noogitamu amaani nooyongyera kwihamu amagoba. So ekigambo kya record keeping tukiteekemu amaani, ekigambo ky'okutaayaaya. Kwega aha bariisa bataahi baitu tukitemu amaani. Mbwenu nka hati nyegire ngu ebyokurya eby'ente kugyenda karandaranda zikarya tikikwemariirira. Hati mpingire omusiri ogu kandi niinyenda ngaruke mpinge ogundi nagwo nk'ogu kugira ngu omu kyanda ente zangye zitakaagaruka kubonabona. Ebyo n'ebintu ebi nyegire kuruga omu ku ntaayaayire abandi bantu. Omuriisa omurungi n'oine records ze kumanya status ye ya business ya farming ye, nataasya ata, nashohoza ata. Kandi omuriisa omurungi n'oguma na improvinga aha farm ye kugira ngu buri mwaka yaguma ne improvingaho, ne improvingaho. So nyowe nka hati nimburayo emyaka ena ku retiringa kwonka amaani amaingi niinyenda ngate aha faamu buri mwaka ngume ningira eki naayongyeraho aha faamu, eki naayongyeraho, eki naayongyeraho, by the time of the retirement nshanga ebintu byona naabyehikize aha faamu. Wasigara ori oha kuruga nkahi? Arikukora mirimo ki? Nyowe ndi Kananura Martin, mwandeeba ndi owa Biharwe, hati turi omuri Biharwe ward omu Mbarara municipality eri haihi kuba city kandi nabwe Apart from farming, ndi omushomesa, headmaster Mbarara Municipal School. Owa nareeba puroguraamu yaitu kaateekateeke ngu Omwami Kananura Martin ebi yaaba naagamba sincerely oshemereire kuba waabimwegamu ekintu kikuru. Ogwo omwami tarikuriisa kwonka, naagaruka ahinga twareeba orutookye Kandi agaruka akora emirimo ya gavumenti ahabw'okuba twareeba ni headmaster arikukurira eishomero erya hanu omu tahuni yaitu eya Mbarara, Mbarara Municipal School. Eishomero eriturikumanya ngu riine abaana baingi erikwetaaga omuntu arikuba ariho obwire bwona kwonka okashanga nagaruka afuna time y'okuza omu farming kukora emirimo ye ekikumanyisa ngu n'omuntu arikubaasa ku pulaninga gye orunaku rwe akaheereza time faamu ye akakora n'emirimo ya gavumenti. N'ekintu kikuru munonga. Waaba ori omuriisa nainga omuhingi kupulaninga obwire bwawe okamanya oti obwire bwangye nshemereire kuba ninkora eki, naakiheza nkakora kiri, naakiheza nkakora eki kandi okamekinga shuwa ngu sikedyu yaawe waagitamburiraho waabaasa kuraara waatwara emirimo yaawe omu maisho. Nibanyeta Edmond Principal Farmer, omutebeekanisa wa puroguraamu. Tiimu ni mpango ei ndikukora nayo, Ibrahim Mubiru enyima ya kamera, Baker hamwe na n'abandi abu turikuba nitukora nabo aha desika aho kureeba ngu egi puroguraamu yaabaasa kushohora eri nungi. Nimbasiima munonga kandi mwena abantu mwena abarikureeba TV West nyongyera kubaakiira omu mwaka musya. Nituza kuba nitwongyera kubareetera ebirungi turikubibarundaanira kuruga okwo aheeru tukabaasa kushomesangana, tukeegyesana, tukabaasa kwombeka eihanga ryaitu. Tureebane omurundi ogundi obwe n'Orwakabiri twaba nitubaasa kutungayo ondiijo muntu ou turaabe tubaasize kukureetera. Mugume aha TV West Mukama abandindire. Bye bye.